al monitor para... Bueno, contar, que había pedido un juego y como ven, vamos a continuar desde aquí. A ver, la descripción anterior dicho y no sé qué más cosas que todo el avance que se había hecho en este capítulo llamó puro queso porque realmente no había opción de sobrevivir porque el enfermo tenía riesgo de vida. Sin embargo, estuve probando un rato antes de la grabación y sí se puede. Sí se puede sobrevivir. Entonces aquí fue donde lo dejamos en el desierto. Seguimos aquí. Bien, entonces ahora tengo que desatar el 100% de mi capacidad cerebral para venir, voltear y hacer. Esta cosa que me he dado cuenta ahorita que estoy. ¡Ah, mira! Dentro de. O sea, ¿y usted qué hizo? Me salí. Claro, es que le puse en el chip y de repente se hizo así. Se dan cuenta en el reflejo de la mirilla se ve perfectamente. Sin embargo, en el juego dice aprieta shift para darle precisión y estoy apretando el punto shift como un desgraciado y no hace nada. Estoy probando otras teclas, yo qué sé, no sirve, no puedo apuntar con la mirilla, pero la mirilla sí refleja, o sea, mira, desde aquí se ve el piso y se ve el pedazo de cartón en la mirilla. Perfecto, me sirve mucho. Muchas gracias. De lo que yo estaba mencionando antes de este capítulo, una persona que vea antes, a ver, me pareció muy fuerte que había una persona aquí y era el bueno, que básicamente hay muchos personajes en este juego que su animación de muerte es suicidarse. O sea, tú realmente no los matas, ellos se suicidan. Por ejemplo, ella viene y agarra sus picos y se los clavan en la garganta. Y luego están los fetos, que los fetos literalmente se explotan. Y bueno, ya luego tiene el río motosierra, por ejemplo, también se suicidaba cuando se moría. Y bueno, como yo les había mencionado antes, ¿ustedes suponen qué es eso? O sea, mírenlo, es una cama. Uy, qué feo. Es literalmente una cama que estaba flotando en absolutamente nada. Y bueno, este brother de aquí se me tocó como unas 4 veces hasta que me di cuenta de que era un enemigo, no lo estaba viendo, me di cuenta, mira, es un enemigo, tengo que matarlo también. Entonces ya lo maté y vine aquí y oh vaya, hay vida. Entonces no he visto qué más hay después de aquí. Así que ya hasta que se acabaron las tomas antes de grabar. Cualquier cosa, mira dentro de la... ¿Cuáles son monstruos? Ah, mira, hay otra. Si me agacho no me dan los bolas que tiran, no sé muy bien. Esto puede estar así, suena muy fuerte. ¡Ay, jueputa! Estaba al lado mío. ¿Por qué son camas flotantes? Bueno, lo que yo quería traer a colación era el significado de los monstruos, porque entonces me puse en mentalidad Silent Hill, me puse en mentalidad Silent Hill, como estaba diciendo, entonces pensé, bueno, entonces todos los monstruos tendrán un significado, porque si algunos se suicidan, entonces es una población a la ansiedad. Entonces, yo qué sé, como ya he planteado de que el mancito en serio me pone muy guardado, el mancito posiblemente esté muerto siendo un purgatorio, tal vez este sea su infierno personal que tiene que pasar antes de volver a la vida o ir al infierno o lo que sea. Hay muchas consecuencias.
el susto más grande que he tenido en mi vida. Lo guapo aquí. Ya está. Se me ha olvidado lo que estaba diciendo, entonces ya voy a... Ah, bueno, sí. Traía colación. De que este juego... Hello? Hello? I can't hear you. Who is this? Where are you? How did you get my number? Can you help me? What the fuck is going on in this town? I need to speak to you, Simon. I'm up on the roof. On the part. You're... What? You're up on the roof? I can't hear what you're saying. Hello? Hello, are you still there? Ah, shit. Bueno, acaba de recibir una llamada y no se entendió un culo, así que va a ser muy difícil traducir esta mierda. Ya vamos mal. Pero yo no quería ir ahí, maestro. Yo no quería ir ahí. Puta madre, yo estoy tratando de hablar en este puto juego. Pero bueno. No puede tener una vida en este juego. Tiene vida por 2 segundos y ya te la están quitando, tú. Ah, que hay otro vial, muy bien. Bien. No dije nada, te quiero mucho. Mínimo, hay un montón de vida en este juego. Y soy yo el pendejo que pues está mirando para el piso. Nunca la ve. Debería de llevar mejor la pistola. Tiene un poquito más de munición. Es una sola puta bala. No se deja mucho. Y este pasitivo así también. Y lo de Silent Hill, puta madre, es que si continúo y me enfoco a hablar en eso, luego me voy a asustar. Pero bueno, como decía, ya como por 5ª vez, no jodas. No me está dejando hablar el juego, no me deja hablar. Bien, que entonces pensé cómo podría, qué representaba acá. Estos son Michael Myers. ¿Por qué te concluido de Silent Hill? Seguramente eso significa algo. Ajá, aquí. Lo retoña, retomamos. Esta parte es para matar. Lo que me está apuntando solamente que no sé cómo putas apuntar porque no apunta. Hay más, avísenme porque no queda sin munición. Sería bueno que avisasen. Aquí va a haber uno. La iluminación está al máximo, entonces que casi no veo. Hoy es muy de noche. Ah, más vistas, muy bien. Ah, hay una pala. El inventario está lleno. Maní. ¿Qué pretenden que haga en este momento? Buah, pues heavy que me hagan copiar la única arma cuerpo a cuerpo que tengo. Hay muchas X. I got cruces of blood on it. I should check it out. O sea que tiene cruces de sangre en la imagen que debería verla. No sé qué también se me dan a mí estos mapas. Se supone que estamos aquí. Justo aquí. Ya. Estamos aquí. Aquí está esto. Pero no es correspondiente. No corresponde, porque se supone que aquí hay un pedazo de... Si está esto aquí así, y aquí hay un pedazo grande.
hecho ver, ¿no? Estoy ubicando ahí. Hola. Hay una X que está justo atrás. Este es el 5, sí, este es el 5. Yo soy de nada. Mira, este es este círculo y esta línea recta es esta línea recta de aquí. Por lo tanto, justo aquí debería haber I can do holes in certain patches with this easy to be use a whip. Se lo cargo. Va a estar aquí un rato largo. Si va pasando mucho tiempo y veo que no consigo una mierda, que es muy probable, voy a meter un corte y ya cuando tenga esto resuelto vuelvo. Porque realmente no estoy comprendiendo qué es lo que tengo que hacer. Así que bueno, seguramente vuelvo más tarde o algo así. Ah, vaya. Ah, munición ciclo, balas de rifle. Aquí. Ya me dirás tú cómo identificabas que esa parte se puede usar la bala. A lo mejor aquí también, ¿qué? No. Aquí. Vaya, mira, diciendo va a meter un corte y ahora resulta que soy el mejor identificador de puto piso. A ver, bueno, presionando E va a ser más fácil aquí. Aquí. Se ve claramente que está... No. No me tiene mucho sentido. Presionando E te dice que es puro todo, tú. Creo que dice algo cuando es de piso este. Simplemente es munición. Yo no quiero terminar. Yo no quiero terminar, ¿sabes? Llevo ya un mes entero, un poquito más. El video más bien lleva como 3 semanas para ver cómo todo lo que tengo que hacer. 4 semanas ya son un mes. Tiene de que vaya un día. Necesita de que vaya a pasarme lo que están cada vez metiendo más mecánicas. Ahora me pusieron la escopeta un poco, ya tengo el inventario completo, así que tal vez, solo tal vez. No sé, a lo mejor puedo continuar ya. No es necesario. Lo que sí veo ya muy necesario es mi bola. Pero no quise la botella de la jeringa. Ni la Glock. Puedo dropear mi teléfono. Puedo dropear la Glock, por ejemplo. Uy, manito, ¿dónde está mi Glock? Hola. ¿Y la Glock? Ah, sí, sí está por ahí. Está por ahí la Glock. Bueno, pues nada, sacrifico. Aquí está. Sacrifico
saco la porra para invocar a la Glock y continuamos. Yo creo que hay que continuar. Por aquí de camino. No, pero es lo mismo. Ah, de duro, pues no tengo que ir entonces. Ah, no, mira, sí, esto es otro sitio. Me imagino que tengo que ir aquí. Ay, la puerta, la llave está enterrada, mínimo. La llave debe estar enterrada aquí. Sí, pues ahora se va a meter un corte. Luego ya hace eso cuando encuentre la llave. Bueno, joder, estoy gastando munición, tú. Acabo de ver un gameplay. Bueno, el walkthrough que siempre miro cada vez que me quedo estancado. Porque como ya lo habían mencionado, este es el pinche Dark Souls de los juegos de terror. Y resulta que era aquí. Un sitio fuera del parque. Donde estaba la llave. Y luego lo que vi es que el vale muy entusiasmado. 3 acciones en poder seccionado. El vale muy entusiasmado viene seguido su escopeta, así que yo le voy a hacer unos pasos. Su escopeta, pendejo. No miré si él sabía cómo apuntar. Pero bueno, algo hay. Ah, mira, ahí está. No lo veo, ya lo vi. Ahí. Ahorita me están haciendo mierda desde acá, pero no alcanzo a ver. No, es acá. Como que no le diga, mentira. Si es, porque no le quita. Está gastando munición. A mí la munición no me dura por algo. Yo estoy aquí sobreviviendo de la forma más indebida posible. Me muevo por mi porra porque no me siento desprotegido. Me voy a quedar sin munición, claramente, porque no soy una persona que ahorre bien la munición. Entonces, bien, querida porra, no toma atención. Este juego es muy diferente a los Silent Hill, al menos vi un video hace no mucho, donde hablaba de cómo fue Silent Hill. Ese video duraba como 6 horas. Yo lo que decía es que los Silent Hill era interesante el miedo que generaba porque te colocaba en la situación en la que podías o huir del enemigo o matarlo. Tú tenías que pensar rápido qué carajo es lo que querías hacer y eso causaba tensión. En este juego tienes que matar al monstruo sí o sí, si no, ¿cómo putas avanzas? Como, es más pasillero, en cambio acaba de pasar, bro. Creo que el Silent Hill era mucho más mundo abierto, en este caso más de pasillos. Y creo que aquí va a haber el jefe de esta parte. Todas las puertas están cerradas. Ojalá se mantengan así. Me cago en la puta. Esto va para aquí. Estaba pensando también en esa parte de meter. Ah, mira, perdón. Estaba pensando en eso también, en meter clips. No sé si sacarle algún clip del quinto capítulo. Que estaba pensando por mí mismo que tengan la ¿y cómo me lo pongo? Hay un monstruo cama ahí por algún lado. Una querida aquí está muy tranquila.
posible que no haya nada más, ¿verdad? No, tal vez puedo soltar la sabilla. Aquí tendría mucho sentido que haya un monstruo cama de esos, ¿no? Aquí perfectamente puedo saltar. Oh, tengo que saltar. Muy bien, parkour. Es un juego que está muy mal diseñado. Por favor, sí. Ah, bueno, pasé la primera, no dije nada. Está bien, está bien. Ahora tenemos nueva zona, los techos. Ah, mira, ya hay un... Ahí hay un feto. Vamos a gastar... No, vamos a dejar con la pistola le doy, ¿cierto? Ahí viene. Claro, pero no encuentro forma de venir. Oye, que viene este juego, ¿no? O sea... Ah, mira, ya aquí hay munición. Me están dando una cantidad de munición bastante elevada. No creas tú que eso es una buena señal. En esta clase de juego no te van a dar munición porque eres buena persona. Uy, mano, ya me iba a tirar. Mira, esta parte, por ejemplo, no la dejaron ver. Bueno, venga, total. No me imagino. Si no me imagino al hijo de puta que creó esta mierda de juego que está metiendo los putos monstruos en... Ah, mira. Lo puedo tumbar con una pistola, no. De milagro no me han matado. Ah, claro, tengo el coso de este. Bueno. Es que si no se ve nada. Solo los mato con munición de francotirador. Solo se mueren con franco. Eso no está bien. Porque estos enemigos solo se pueden matar con francotirador. Miren que son camas flotando. Claro, no es. Estoy muy seguro que vi dos. Confío mucho en mi vista, a pesar de ser miope. Bueno, obviamente aquí es para saltar. Tú. Bueno, nada que hacer, si el juego me pide que salte. Si el juego me pide que salte, no salto. Porque iba a saltar. Ahí está, muy bien. Tú cortas munición, ¿no? ¿Qué? ¿Se viene que es el final? Ya se va a acabar al fin este juego, no mentira, no, en el 4 que estaba viendo aún faltaba mucho para que se acabe. Lo cual desesperanza total, creo que apenas me he jugado las primeras 2 horas y media del juego. Ya llevo un mes jugando esta mierda. Ya llevo un mes jugando y apenas voy por las primeras 2. Y eso me disgusta muchísimo. Sigo haciendo mucho. Sí, muchachos, me está gustando mucho. Principalmente porque no hay muchos enemigos. Ah, mira, me emociona. What the? Sophie? What the hell are you doing here? Oh, hi, Simon. What? I don't understand anything now. What is it that you don't understand? What do you think? The whole fucking city is crawling with monsters and suddenly you just turn up on these rooftops? What are you doing here? Are you hurt? Monsters? Simon, you're scaring me. Scaring? What the fuck? This is just sick. Well, maybe it's just... Let's talk about something else. How have you been? I don't know. I'm just confused. Not too bad, thank you. Better now that you're here.
glad you're here too, Sophie. I've been alone all this time. I see. Sounds tough. But what about yourself? Why are you here? Are you hiding up here from those things? No. I really don't understand what you're talking about. I'm just thinking. Thinking? Yeah, I've been doing a lot of that too. Do you remember how you got here? I don't know. Because I woke up myself, but it was in an alley and... Wait, I can probably show you. No. Hush, Simon. Can't we just sit here for a while? Yeah. Sure. Do you want to know something? Yes. Yes, I do. I want to know just what in the fuck is going on here. Is it about that doctor guy? In the gas mask? Doctor? Simon, please. No, I mean about school. Yeah? What? Well, I don't know if you knew, but I always had a hard time at school. You were pretty much the only guy who was kind to me. I never said it, but I really want to thank you for making my life a little bit more bearable. You're a cute guy, Simon. Yeah. Yeah, you did have it pretty rough. Thank you. Yeah. I guess I helped you because I liked you. You were one of the prettiest girls at school and... I don't know, I guess I wanted to protect you. I don't love you, but I think I could if we got to know each other better. You're so beautiful, Sophie. Why haven't you said anything? I never had the courage. I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I? But now we're here alone, I feel stronger. I've always liked you, Sophie. Oh, Simon, I don't know what to say. I always liked you too, but not in that way. I always thought that you were just a friend, nothing more. I'm sorry. But... shit. Damn, so much stuff has happened lately. All this craziness, the darkness and the monsters. I think I'm going crazy. I'm so glad I found you. I know. A lot of things have been going on lately. Yeah, really. Was it you who tried to phone me, by the way? Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all. Oh, but what? Out here? No, away from everything. Away from all this. What? Sabía, se va a suicidar. What do you mean? You know full well what I mean. Wait a sec, you mean all... No! Sabía. No! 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 Sophie! Why did she... What the fuck? This isn't making any sense! A la verga. Was it you who made her do it? Why? Why? You sick fuck! La pausa, es verdad, la pausa, sí. El inventario no pausa, es cierto tú. Bueno, acaba de pasar lo que acaba de pasar mi bro.
que no la había visto venir. Bueno, lo estaba viendo venir que se iba a suicidar desde que dijo que nos sentaran en el borde. Dije, se va a tirar. Lo tenía yo clarísimo. Sin embargo, acaba de pasar un montón de mierda muy heavy. Yo creo que se acaba de confirmar lo que decía yo de que esto es Silent Hillesco y que cada monstruo tiene un significado interno. Porque la amiga se suicidó y apenas se tiró, ya apareció el monstruo. Entonces, tú, no sé. A ver, aprovecho aquí para hablar. Lo que acabamos de ver fue a Sophie. Por la conversación que tuvieron, me imagino que también entendieron o que habrá puesto el título. Que por cierto, puta madre, justamente este tenía que ser el día que daba la escena más puto larga de todas. Pero bueno, pongámosle, Sophie era la amiga de infancia de este man. Y de repente se encuentran los dos aquí en el techo por alguna extraña razón, circunstancia del motivo del destino. Y empiezan a hablar. Entonces, por ejemplo, este tipo ha estado todo el día combatiendo con monstruos. Entonces de repente dice, no, me siento más valiente que en aquellos tiempos. Porque en esos tiempos, digamos, cuando era niño, él se sentía que era un cobarde. Entonces eso le trae cosas para el presente. Eso es lo que pude deducir. Y creo que tiene sentido con respecto a todo lo que está pasando. Creo que todo lo que está pasando realmente es Silent Hillesco, pues, como ya lo había planteado ya. O sea, todo esto que está pasando realmente tiene un sentido desde la perspectiva de que cada monstruo, cada cosa bizarra que ocurra tiene un sentido dentro de la psique del personaje. Entonces, por ejemplo, este monstruo que salió ahora es una representación de sus traumas infantiles, ¿cierto? De la silla. Yo qué sé, de pronto porque era un aula y parecía como un servilín, ¿no? Con cadena. Estoy seguro que había un punto de verdad más adelante y no lo mostré porque soy torpente. Bueno, hablaron mucho, pasó mucho, me gustó. ¿Por qué pasó algo, tú? ¿Y por qué no corre? Eso evitado el chiste. Que estoy cansado. Bueno, y como decía, tú qué fuerte. Bastante fuerte lo que pasó. Pero como ahora ya se está enfrentando a sus monstruos, como tal, sí, es como el de frente, se está enfrentando a sus monstruos. Ahora, claro, ahora derrotó el resentimiento que tenía de sí mismo en el pasado por no haberle dicho eso a Sophie. Sophie, personajazo, por cierto, 5 minutos de pantalla, la recordaremos por siempre. ¡No! A Sophie la recordaremos por siempre, como estaba diciendo. Y claro, como lo estaba mencionando, ahora no le tiene miedo a sus monstruos. Entonces, básicamente se está enfrentando a sus traumitas. Ya te digo yo, traumitas. Este tipo, Este que es un feto que se suicida. Es muy... algo significado de tener. No es porque sí. La verdad que aquí hay un abismo y me lo ignoré como un campeón. Aquí hay otro pendejo. Me da la munición de la mano. Le coloqué el volumen super bajo. Mira. Aquí. ¿Qué es eso? Bastante interesante esta parte.
Y bueno, aquí no había guardado, pero con el guardado 2 minutos después del jefe. Pero bueno, hay bastantes recursos que no vale ya. Do you want to escape? Do you want to escape? Y esta pregunta así de repente no me gusta más. O sea, ¿puedo tirarme? No estoy entendiendo nada. Bueno, aquí un corte, ¿no? Ya corte y lo que sigue. Oye, claro. Do you want to escape? A ver si le digo que sí. Se devuelve. O sea, ¿puedo irme así tan ancho? Puedo irme así tan ancho, pero no. 3 veces hacer la misma mierda, tú. Me cago en todo. Tiene que probar a ver qué pasaba, ¿no? Yo he venido aquí a jugar, cabrón. Así que nada, vamos a jugar. ¿Cuánto lleva de grabación? Por cierto, vamos a ver el segundo. 50 minutos. Sí, vamos a matar al jefe. Vamos a matar al jefe y ya termino. Buah, tú, buah. Uf. ¿Cuánto tiempo estuve aquí? 20 minutos. Hice un corte y me fui. Y he vuelto, han pasado 70 minutos de la puta grabación, cabrón. 70 minutos de grabación. Para matar a ese cabrón. Bueno, mira, seguramente aquí les voy a dejar una recopilación de todas las veces que me morí tratando de llegar aquí, que no fueron pocas. Me costó más volver a llegar a donde este hijo de puta que matarlo realmente. Me cago en todo. Me voy con mucho cuidado a ver que por aquí no voy a decir que me caiga. No entiendo muy bien qué es lo que sigue ahora. Tengo que volver al... Voy a tirarme de aquí. Sí, es lo que tocaba hacer.
cortar aquí y continuemos otro poquito más, porque realmente esto no avanza una mierda. Y me quedo sin munición de absolutamente todo. Así que bueno, voy a tener que utilizar mi poderosísima porra. Y puedo volver. No como que William me dice que no podía volver. Bueno. A ver, cuestión de ir abajo. A ver qué hay de nuevo. No, espera. A ver si lo con esta descripción. A ver qué hay acá abajo. Y no hay nada. Ah, y ahí está el cuerpo de Sophie. Ve con el rabia del ojo. Es que se murió de verdad. Sophie. Simon, let me go. I love you, Sophie. I have to leave. Please, I fucking love just you. let me go, Simon. Al menos llegar un poquito más largo. Siempre pude pasar por este lado. Ah, y aquí hay. Claro. No sabía que era por aquí. Me ha salido muy bien. Pero la espalda ya de tantas horas de estar sentado. Mira ya con que función. Muy bien. Me da cuenta que siempre estoy mirando el puto piso, tú. Esto lo estoy presionando y no sale nada, así que me imagino que será eso. Aquí va a haber problema, Aquí va a haber Team Rocket.
ver un poquito. No, ya hay alguna curación. ¡Oh, mira! Brother, regúlate, pero por favor, si yo miré de dónde vine, hijo de la gran- y me gasté mis 2 curaciones. Piqué a Glock 15. Ah, era munición, pensé que era una pistola. No, ok, sí, sí. Imagino que vino de aquí el tipo, ¿no? Sí, vino por acá. Vamos a explorar las puertas ahora. Está cerrada. Cerrada. Esto no es puerta. Esta está abierta, muy bien. Uff. Verdad que ya sé como, ya sé el título que le voy a poner a este capítulo. Wow, de verdad estar tanto rato trabado en el mismo sitio. ¡Está disparándome! Ay, verdad no tenía casi vida cuando tiré guapa. Hasta que no tenía munición no tengo vida. A lo primero, corta. Recarga, no tienes solo una puta bala. Y cuídate que tienes poca vida. Ahora que buscar un fusible. Ah, 20 minutos, sí, ya está bien. Ya está bien, ya está bueno. Ya tengo como 80 minutos, o sea, 1 hora y 20 minutos de grabación, así que yo creo que está quedando un poquito larguito. Este va a ser más largo de lo normal porque es innecesario, porque lo normal hace 1 hora y media apenas de gameplay solo y son 4 al menos que estoy viendo, no sé, a veces 6 que ni siquiera
ver si hay alguna pable. Isolate entero. Se ve combination. Ah, mira, aquí están los. No he querido nada. El soundtrack, memory, soundtrack, logs, ¿dónde están los trajes esos que he desbloqueado? Bueno, total, ya yo mucho este capítulo, si es bastante largo, yo me la calmo normal, quiero que avance también porque ya ha pasado un mes y todavía no ha avanzado ni un cuarto de la trama, creo, pero por el cuarto capítulo totales que son 10, es un cuarto literal, justito, que apenas ahora, entonces, este capítulo lo van a ver dentro de 6, 7 días, no 6, porque no saben, salió un domingo y pues, bueno, no lo subí porque pues ayer jugaba en Parquita y hay prioridades. Entonces, bueno, ya este capítulo ya hasta aquí llega, ¿no? Ya, chao.